Ақалақь иалсуа ари акәара аӡиас ҳәа азҳәара уадаҩуп, аха амш цәгьақәа рышьҭахь уи 2 метрк инареиҳаны ишьҭыҵуеит, убасҟак аԥан цәгьоуп. Убри иахҟьангьы ауаҩ ихықәаны игылоу ахатәы ҩнқәа рахьтә иҟамзар ҟалап хыбрак, знык иадамхаргьы аӡы зыҩнамлац. Абар шьҭа 10 шықәса ирықәуп аӡышьҭа дымрыцқьеижьҭеи, убри иахҟьаны аӡы иаанаго ахаҳә мҿыхә адагьы, ус уҳәар ҟалозар, зхы иаӷоу ара инхо ауаа аԥсырагьы аӡы хыҵра иацхраауеит. Иаларыжьуеит еижәыз абзазаратә техника, аргыларақәа рышьҭахь ирцәынхаз агәымсам. Нас аӡы ацарҭа анаимулак, ауаа ирыҵалоит. Уажәы ижәбо аусурақәа рышьҭахь агәыӷра ыҟоуп аӡиас уаҳа ишхымҵуа азы. Аӡын инаркны аӡиас хәыҷқәа агород агәҭаны иҳамақәоу ԥырхага рызҭоз ҳауаажәлар, агородуаа. Ара иаҳрыцқьеит акы, аҩбатәи ашҟа ҳаиаст, абра аӡлагарк ҳгылоуп, абри ҳрыцқьоит, мчыбжьык, ҩымчыбжьала убри ҳалгоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәарада, ара инхо ауааԥсыра гәахәарыла ирыдыркылеит ицо аусурақәа. Урҭ гәыӷуеит, аӡышьҭа ишахәҭоу ирыцқьазар, аӡы ԥықәсрыда амшын ахь ицап ҳәа. Всё, что делается, это правильно и своевременно, потому что эта речка, она как бы очень много бед принесла тем жителям, которые живут в округе. Всё это для нашего блага, и спасибо всем, кто начал это делать. Иҳәатәуп, Гәдоуҭа ақалақь аҟны ишазгәаҭоу, аԥхасҭа ҟазҵо Гәдоу аӡышьҭагьы арыцқьара. 10 шықәса ҵуеит абри дымрыцқьеижьҭеи, иахьа арыцқьара ҳалагт Аҟәантәи ааганы, уи аамышьҭахь Гәдоу ашҟа ҳаиасуеит. Араҟа аус зуа анаплакы Астория Аква Сервис аусзуҩцәа агәра ҳдыргеит акәара аӡлагарка арыцқьара мышқәак ирылагӡаны ишыхдыркәшо. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.